see on Kevin . Võib-olla on tema nägu teile tuttav ühest Tõsielusarjast . Kui teda ära tundsite , siis teate ilmselt ka seda , et tal on probleeme alkoholiga . täna kavatseme sellest probleemist lahti saada . aga kui sa alkoholiga ikka liialdad , siis kannatab kõik , aga kannatab töö ja suhted ja absoluutselt kõik , et kui on mingisugune tsükkel , siis sa eladki päev korraga . kui ma selle probleemiga ei tegele , siis ma lõpetaks lihtsalt kuskil rentslis , et nägin internetis kuulutust , kus 2 tunniga lubati sõltuvused maha võtta . vot see ongi siin see kuulutus . mulle tundub see veidi ebareaalne , et 2 tunniga on võimalik , aga tasub proovimist . tegelikult on Kevin ka varem taolist abi otsinud . no ma olen korra mingit analoogset terapeudi varianti proovinud , aga seekord see küll tulemusi ei toonud , et vaatame nüüd . tere Kevin , kas Anna-Liisa ? mina olen Anna-Liisa . mina Kevin , tulin kokku lepitud seansile . väga meeldiv . see on Anna-Liisa , tema kuulutust Kevin nägigi . ta lubab inimese , kes seda ise tahab , 2 tunniga sõltuvusest terveks ravida . see on hüpnoteraapia . hüpnoteraapia meetod , kus me siis kasutame hüpnoosi ja sisendame inimesele enesekindlust , tugevust , et ta saab hakkama . alustuseks ma palun , et sa keskenduksid oma nina otsale korraks . väga hea , nüüd ma puudutan oma sõrmega su nina otsa . ja nii , nüüd sina suled oma silmad väljastpoolt . ja mina sulen need seestpoolt . väga hea . et enamasti , kui tuleb klient siia , siis on tal otsus tehtud ja me kinnistame selle otsuse , kasutades rännakumeetodit . ja ma tahan , et sa kuulad nüüd praegu ainult minu häält ja minu sõnu . võtame välja ajust alkoholi joomise mõtted ja me alustame alkoholivastast kodeerimist . selle kodeerimise tulemusel sa vabaned täna alkoholitungist ja sõltuvusest . ma kohtan skeptikuid oma töös väga tihti . hinga aeglaselt sisse ja aeglaselt välja . minu õnnestumiste protsent on 10-st 8 saab abi . ja ma loodan , et Kevin on ka nende hulgas . ma loen numbreid 5-ni ja number 5 juures võid sa avada oma silmad . 4-5 natuke uiman olla , et ma päris nagu magama ei jäänud , aga üldiselt ega seal ärkvelolekust ka nagu midagi tunda ei olnud , et ei , mul ei ole üldse alkoholiisu praegu . mul on vara oleks praegu võib-olla midagi lubada või selles mõttes kommenteerida . aga mõne aja pärast ma kindlasti teile ja ka teile tagasiside annan , et eks elame-näeme . Kevin , ma annan sulle kaasa ühe sellise väikese meelespea . siin peal on üks lause , mida sa kasutad justkui oma tagataskutehnikat , millega sa katkestad impulssi , kui sul tekib see tunne , vot nüüd , täna , vot või tahaks , tuleb mingi mõte kuskilt , hiilib ligi , siis tea , et see on impulss , see on ainult tunne . Katkestades seda , öeldes seda lauset , uskudes , ma saan hakkama , see tunne lähebki mööda 2-5 minuti jooksul ja see ei kesta üldse kaua . kõike paremat , Kevin , ole tubli . head päeva . nüüd on sellest voodoo-värgist siis umbes täpselt 10 päeva möödas , et tunne on hea , positiivne , nagu näete , päike on väljas , hetkel küll nagu mingit tungi alkoholi järele ei ole ja noh , uskumatu .